kwv tij phooj ywg sawv daws, qhov no yog ib tug nyuj nrau kwv zoo kawg kiag thiab no na. Nyuj nyob Phu Pab Mas na. Tsis lwm na, nrau nplov twg ces kwv xwb xwb na tus no na. Nkauj kawg thiab sis kub lam ntas no xwb tab sis mas ub nrau tsis yooj yim kiag tus no. Tus no nrau puas xaiv tshav? Xus mus nrau tsib rau kwv ob kub los koj hais na. Tsis yooj yim kiag na yom. Tsis thum na pob muag nyias. Tus nyuj no nqaij tuab xim zoo nkauj kawg kiag tus no. Kub ib nyuag ntas zog lawm tab sis mas nrau kwv zoo kawg kiag na tus no na. Tus no nrau tsawg zaus na. Tus no lub yig nraub qaum ib do, lub yig nraub qaum ib do, ib do qab nrov. Ntshe lawv lam muag kim xwb los yom. Tus nyuj no xim zoo nkauj kawg kiag na, xim nyuj no ces xim nyuj ej na. Xim zoo nkauj kawg nkaus li na tus nyuj na. Nyuj liab, liab daj caj dab dub hnyoo no kawg kiag li na tus no. Nkauj kawg kiag li. Tus no kuj yog ib tug nyuj nkauj kawg nkaus thiab na. Phab no kuj tsis tau yog phab loj loj, phab ntsab kiag nrau thuaj pais li na tus no na. Tsis xaiv tswv hlo, tsis xaiv tshav hlo li tus no. Nyob tus nyuj no nyob zos Phu Pab Mas na, Phu Pab Mas, Mws Loob Xas, khuem Xas Xus Npus na tus nyuj no. Tsis xaiv tshav na, cab qhov no puag tsib rau yeej tseem nrau na, nrau lawv tug nyuj ej no kwv ob kub heev kawg kiag na. Xim liab zoo nkauj kawg tus nyuj, xim ces nyuj ces xim tsuas zoo nkauj tau no xwb na. Nyuj rau tes rau taw zoo kawg kiag thiab, pua zoo npaum no na. Rau tes rau taw pua zoo kawg nkaus li thiab na, ntsia zoo kawg kiag thiab na. Nkauj kawg tus nyuj. Tus nyuj no pob muag tuab tuab na tus nyuj na. Lub zis plaub sib tshuam, plaub sib tshuam nyob kiag qhov no na. Kheev noj kawg nkaus na tus nyuj no na. Yim pob ntseg yim tswb muaj tag huv li na, yim xwb qwb yim tswb yim pob ntseg muaj tag huv na tus no. Yim taub pliaj nyob ob nti na, ob nti saum phab kub saud na. Yuav luag txog saum lub nrab saud na. Nkauj kawg thiab. Nyuj phab no ces yeej yog nrau lawv tuag pais na yom. Tus no mas nej ntsia ob rab kub no ntas no xwb tab sis tsis yog qhov nej pom na. Nej ntsia ntxim yuav tham ma das xwb tab sis nrau tsis yooj yim kiag lawm tus no. Txawj kub kawg nkaus lawm. Nrau ces kwv xwb xwb na tus no na. Tus no yog ib tug nyuj txawj na, txawj kub. Tus no txawj ib sab los txawj ob sab na? Tus no na. Ob sab los? Ob sab kwv tag huv no na. Pob muag tuab zoo nkauj kawg tus nyuj. Thwb no thiaj yog thwb tsis xaiv tswv thiab tsis xaiv tshav thiab uas nrau thum thum no los. Thwb no taub hau pam thawj yom. Qab los tiag tiag tus nyuj no. Qab los noj zaub sab plaws. Xiam qhov tus tswv tsis nyob na, tus tswv tsis nyob tsis laib xam phaj tus tswv thiab uas tus tswv tsis nyob ces tsis laib thau tus nyuj tawm ua peb saib na. Zoo nkauj kawg thiab tus no yom. Ob rab kub no lam ntas thiab tab sis mas ub, nrau kwv zoo kawg nkaus lawm. Tsis yooj yim kiag thiab na. Xiam qhov tsis tho los sab nraum no tsis pom tseeb tseeb na. Thiab tshav kub kawg nkaus li tsam no. Tseem tshuav ib tug na, kuv tseem yuav coj peb mus saib ib tug ntxiv na kwv tij phooj ywg sawv daws na, sib cog saib mus na. Tus no tus txawj na, tus no tus txawj txawj kub ntag na tus no. Nrau ces kwv xwb xwb li ob tus no tsis xiam hlo li na. Nyuj ces xim no ces tsis tib li na, xim liab caj dab dub hnyoo no ces tshaj plaws li na. Yig pob ntseg, yig tswb, yig xwb qwb zoo tag huv na tus no. Yig nraub qaum ib do nram qab ntsov, rau tes rau taw los puas yeej tsuj pua zoo nkauj kawg thiab na. Thaij pob tw rau peb saib ib zaug na. Zoo li no na pob tw na. Tus nyuj no yog ib tug nyuj ko tw me, ko tw me soob soob tus nyuj no na. Cov ko tw me soob no mas yog cov nrau txawj txawj ntag na. Ko tw me na, ko tw me soob soob no na. Ces kheej lam xwb na, thwb no thwb khov khov ntag na. Ces kheej lam tsis yog dig kiag tus no. Nkauj kawg kiag li nyuj laj dav no na. Kuv saib xwb ces kuv yeej nyiam kawg nkaus li na tus nyuj na. Ob rab kub no tsis tau hais txog na. Ntas thiab kawb los kuv tsis tau hais txog na, kuv hais qhov txawj xwb na. Kub zoo no xwb tab sis mas ua tsis yog dig kiag. Nrau kwv chob zoo kawg nkaus na tus no. Nrau tej twg tsis xiam na. Ces kheej lam npaum no na. Thwb no ces yog thwb zoo nqa no. Xim zoo nkauj kawg kiag na tus nyuj no na. Mus liab, mus liab, mus liab. Thaij kom ze ib zaug ntxiv rau peb saib. Tsis xaiv tshav na tus nyuj na. Zis taub pliaj zoo li no na, nyob kiag qhov no na. Tsis xaiv tshav hlo li na tus nyuj no. Txog qhov twg los yeej nrau tag huv li. Cov nyuj uas ko tw me me no mas yeej yog txom lam yeej txawj ntau na. Xiam qhov tus tswv tsis nyob, tsis laib xam phaj nws thiab ho tsis laib cab tawm sab nraud thiab, peb thiaj pom tsis tshua khav pes tsawg na los kom nej ho zam txim thiab na. Kev thaij nyuj no kuj tsis yog ib qho yooj yim rau yus thiab. Phab nrab na, kuj tsis yog phab loj, tab sis phab nrab nrau laib thuaj pais li na tus no na. Nrau tau thuaj pais li na. Nkauj kawg kiag thiab tus nyuj no. Xoom cai los tuaj saib tau na. Nyob lub zos Phu Paj Mas, Loob Xas, kheem Xav Xoom Npus na kwv tij na. Xoom cai tus nyuj no los tuaj saib tau na. Yog ib tug nyuj nrov koob nrov npe nyob sab Phu Paj Mas na. Ib tug nyuj txawj nyob sab no na, tus no. Tab tom laib laib nrau na, thwb no na. Thwb no ces laib nrau tshaj plaws na. Kuj tsis yog phab me, kuj tsis yog phab loj, phab nrab, yeej yog loj tsis tsawg thiab tus no. Siv tau thiab na. Tshav me ntsis kub pom tsis tshua tseeb los thov ho zam txim thiab na, kwv tij phooj ywg sawv daws na. Lub zis taub pliaj pab mas li ob nti na, ob nti ces ntxeev sab nraud na. Kuv yuav los thaij qhov ntev, qhov ntev pab mas 85 na tus no, qhov ntev 85 na, ho lub qhov tso yog 80 na, pab mas 80 no na. Zoo nkauj kawg kiag thiab tus no. Sim dog dig thiab tus nyuj no. Tus no ces ib txwm nrov koob nrov npe los nram no na ces kuv thiaj li tau tuaj tsom rau peb saib ib zaug ntxiv na tus nyuj no. Nyob lub zos Pum Paj Mas na tus no. Xim zoo nkauj kawg kiag li na. Cov tu tu nyuj no ces lawv nyiam nyuj tiag tiag, tu tib tug nyuj rog thiab txawj kawg nkaus li na. Rau tes rau taw zoo tag huv na tus nyuj na. Tus kub no ib nyuag ntas zog lawm, ib nyuag ntas zog lawm tab sis mas txawj kub tshaj plaws li thiab no na. Lam ntas xwb tab sis nrau tej twg ces kwv hlo xwb no na. Tsis yooj yim kiag thiab no tus no. Nkauj kawg thiab na. Tus nyuj no pob muag loj loj na, pob muag tuab tuab na, taub ntswg luv luv, pob muag tuab tuab, qhov ncauj loj loj na tus nyuj na. Thwb no yog thwb nrau nrau tsis xaiv tshav na. Xim plaub zoo nkauj npaum no na kwv tij sawv daws na. Rov qab los tsom rau taw peb saib ib zaug ntxiv. Rau taw tsuj pua, tsuj ntsia zoo kawg thiab na. Rau tes, rau tes tsuj tsis tib li mas tus nyuj na, tsis muaj qhov tib li ntag na.